sekiranya itu didengar, misalnya nggih napa menika jenengan krungu si A ngrasani Pak Diono ngoten nggih ngelek-elek ngeten. Nah, terus jenengan Pak Diono entuk kabar bahwa si fulan niku ngelek-elek beliau nggih. Terus sing ngerti jenengan. Nah, terus Pak Diono diomongi, nek ra percaya teko Pak kae dheweke krungu dhewe. Ngaten nggih. Lah terus digenahke teng kene jenengan. Napa si A ndek wingi si fulan ndek wingi napa anu to Pak, ngrasani kula ngeten-ngeten mandake kula ngeten-ngeten to. Niku jenengan nyuwun sewu. Setengah nutupi gen ora terjadi persengketaan. Selebihnya berusaha untuk ngedem si fulan gen ora salah tompo kalih Pak Diono. Terus juga berusaha melindungi agar Pak Diono tidak mendengar napa melih saya diolah gen tambah gayeng ngoten nggih. Tenan yo nek nyuwun sewu nek cara modele mbok bakul sinambi wara ngoten kan malah diembui-embui gitu. Tenan yo ndek wingi iki ya Allah wis anu kan ngoten-ngoten niku. Terus ditirokke sing napa nyeritake niku iso ditirokke gak persis niku. Nggih. Muncul. Ndak harusnya ditutupi gen ora tambah kisra mboten niku mung salah tampa. Nek mung salah tampa ning pun kula luruske insyaallah mboten napa-napa. Dadi nyuwun sewu setengah niki kebohongan yang seperti itu diizinkan ketika mendamaikan manusia, termasuk kebohongan suami kepada istri dan kebohongan istri kepada suami, tapi dalam hal menjaga keharmonisan, bukan dalam hal pengkhianatan. Niki salah tompone wong niku kadang-kadang berkhianat terus goroh dianggap bener, bukan niku misale nyuwun sewu bojone dandan nggih, bojone dandan gek wis rumangsa nganggo lipstik, wis rumangsa nganggo kudung sing dimecing-mecingke, terus taren kalih sing kakung. Pak, wis patut urung. Aku ayo ora, Pak. Kan ngoten nggih. Terus sing lanang niku komentar, ya jenenge nek tomblo lambar tak apa-apa ya tetep tomblo. Ngoten kan ya nyelekit to. Nggih. Dadi nyuwun sewu, walaupun disawang niku ya itu ora patut-patut to ngoten nggih. Tapi nggih kudu dilegani, lah wis mayu tenan Bu, aku seprono-seprene weruh kowe dandane paling ayu dina iki Bu. Dadi ngoten niku boleh. Boleh. Jur napa menika sing lanang taren, enek gawe apa ngoten nggih gaweke sing wedok napa gawake sing wedok, digawake oleh-oleh napa jeruk napa-napa ngoten terus dilungke, nyebu tak gawake jeruk. Wis berusaha nggawake padahal biasanya cetil. Ngen sewu nggih. Biasane ki ora tau perhatian kok dengaren gawak-gawake. Umpamane to rasane ora patek neri. Niku yo rasah terus gegete karo jeber. Leleh Pak jeruk kaya ngene kok dituku. Ngoten nggih. Justru jenengan berbohong dengan mengungkapkan seger banget iki Pak jeruke sesuk gawake neh ya. Walaupun itu bohong. Walaupun itu bohong, tapi itu tidak berdosa. Paham gini nggih? Ning ampun goro tuku tas rego 750 ngakune 75 apa 20.000. Pira Bu tuku tas-tas nek apik men gur 20.000 kok Pak. Anu Bu kulakno sesuk tak dole wae cotho. Cotho lek kon ngoten niku. Anu kon ngulake sesuk tak dole. Kuwi ning nggon aku 250 payu kuwi. Lampun goro, nek ngoten niku ampun goro. Sing lanang-lanang nggih ngoten, tuku pitontel, pit kebo, asline tuku 4 yuta ngakune 400.000. Niku dosa nek ngoten niku Pak. Nggih, mboten asa. Kula baca nggih, siji dawa hadis siji. Jadi mendamaikan sesama manusia dan ini adalah perintah agama. Kemudian Rasulullah SAW tertahan dan lazimnya selama di masa Rasulullah SAW itu ketika masih ada beliau maka yang mengimami sholat itu beliau, dan ini napa nggih nyuwun sewu niki standar baku walaupun tidak harus seperti itu. Jadi imam niku dijadwal ya
oleh, tetapi menetapkan imam yang paten, yang rawatib, yang napa menika disebut biasanya imam rawatib, imam yang disepakati sebagai petugas mengimami itu lebih baik. Nek beliau belum datang ditunggu. Kalau beliau tidak hadir mewakilkan, atau yang lain kemudian membuat kesepakatan kalau beliau tidak hadir kemudian diganti yang lain. Jadi nyuwun sewu menika lebih baik walaupun tidak harus. Dan petunjuk tentang itu sudah ada, yang paling bagus bacaan Qur'annya walaupun tidak mengikat. Karena contohnya pada hal ini, ketika Rasulullah SAW tidak ada, maka dalam beberapa kasus, mboten mung kasus setunggal niki, sahabat itu mencari Abu Bakar untuk mengganti, walaupun beliau bukan dikenal sebagai orang yang paling bagus bacaannya atau paling kuat hafalan Quran, walaupun bukan beliau, tetapi semua sahabat itu kemudian sudah seperti merasa bahwa yang paling pantas untuk menempati tempat sebagai pengganti Rasulullah SAW ketika beliau berhalangan itu adalah Abu Bakar. Dan ini nyuwun sewu juga menunjukkan posisi Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu di tengah para sahabat. Sehingga sampai ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu wafat, maka para sahabat kemudian bersepakat untuk menjadikan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala sebagai khalifah. Khalifah itu artinya pengganti. Dan ini sudah diterima di kalangan sahabat karena orang yang paling pantas itu beliau. Sehingga kalau ada nyun sewu, orang yang mendakwa atau menuduh bahwa Abu Bakar itu merampas hak Sayyidina Ali radhiyallahu taala anhu atas khilafah, atas kepemimpinan. Jadi sebagian orang seperti orang-orang Syiah itu menuduh bahwa Abu Bakar As-Siddiq itu merampas haknya Sayyidina Ali, karena yang dipandang sebagai berhak menggantikan Rasulullah SAW itu adalah Sayyidina Ali. Kemudian Abu Bakar dituduh sebagai merampas hak beliau. Ini dalam beberapa kejadian terlihat memang makomnya Abu Bakar itu yang paling pantas untuk itu. Beliau ini adalah orang yang dianggap, dikatakan sebagai manusia terbaik sesudah para nabi. Jadi yang paling pas genteni Rasulullah niku nggih ket zaman awal ketika sahabat Rasulullah berhalangan, itu yang dicari adalah Abu Bakar. Yang paling pas itu beliau. Walaupun dalam beberapa hal ada orang lain yang lebih dari beliau. Seperti Sayyidina Umar. Itu ya lebih lebih garang, lebih kuat, lebih dan sebagainya. Tapi misalnya ketika Rasulullah SAW berhijrah, sing digoleki Kanjeng Nabi itu bukan Umar. Walaupun Umar dikenal sebagai orang yang paling ditakuti oleh orang Arab pada saat itu. Bukan Sayyidina Ali yang dikenal jagoan, karena Sayyidina Ali itu orang yang dalam sejarahnya belum pernah dikalahkan dalam sebuah perang tanding. Jadi Sayyidina Ali ini ketika kultur peperangan pada saat itu angger wis depan pasukan itu kemudian ada perwakilan yang maju, jagoane pihak lawan dan jagoannya pihak yang satunya. Kemudian mewakili ke depan untuk melakukan perang tanding. Dan sering kali di pihak muslimin itu Sayyidina Ali yang maju, dan beliau belum pernah kalah dalam sejarah perang tanding sepanjang hayat beliau. Walaupun beliau begitu, walaupun Sayyidina Umar begitu, untuk hijrah Rasulullah SAW tidak mencari beliau berdua, tetapi meminta Abu Bakar untuk menemani beliau. Kenapa? Karena memang beliau orang yang paling layak untuk mendampingi Rasulullah SAW. Sehingga ketika wafatnya ya
sahabat kemudian merasa yo sing paling cocok yo Abu Bakar. Itu napa menika salah satu pelajaran dari hadis ini. Betapa memang Abu Bakar itu punya makom yang istimewa di sisi Rasulullah dan di antara para sahabat radhiyallahu taala. Nah, kemudian ketika imam atau ada sesuatu yang hendak disampaikan oleh jamaah kepada imam, ada hal yang ingin disampaikan, ada sesuatu yang salah atau ada sesuatu yang napa menika pokoknya sesuatu yang ingin disampaikan, maka bahasa yang diajarkan oleh Rasulullah adalah subhanallah untuk jamaah pria dan tepuk tangan untuk jamaah wanita. Subhanallah untuk jamaah pria dan tepuk tangan untuk jamaah pria. Nah kok untuk jamaah wanita. Kok wong wedok kok ora oleh subhanallah kok? Nggih, wong ya ngomong subhanallah kok dadak ra oleh. Niki wallahu alam karena jamaah pria niku napa nggih? Modele nek krungu suarane jamaah putri niku njur rasane ra karu-karuan, ngoten nggih. Nah, terutama sing jek nom-nom, nggih. Sing jek nom-nom, gek napa melih sing subhanallah niku wong wedok sing ditaksir gek suarane digawe mendayu-dayu subhanallah. Nah, misalnya wis niku sing lanang niku gumyur kabeh niku. Nggih salate gumyur kabeh. Dadi wis tambah imame ora konsentrasi tambah pun mula wong wedok kan keplok mawon nggih. Soalnya nek keplok kan ora iso dibedakake kuwi suarane sapa ngoten nggih. Suarane napa menika? Napa meneh jamaah niku nyuwun sewu. Enten rondo ayu anake siji ngoten nggih. Gek kenese ra jamak-jamak gek sugih. Wes. Niku anggere krungu suarane ngoten wis jamaah putra niku wis bubar kabeh nggih, rasa tidak konsentrasi. Mula wong wadon kan ngangge tepuk tangan. Dene wong lanang kan mengucap subhanallah. Menika syariatipun seperti itu. Kemudian bagi imam nggih yang mendengar kata subhanallah, kemudian dia tidak tahu apa kesalahan yang harus dibenahi, maka dia boleh menoleh untuk mengkonfirmasi. Seperti hal ini Rasulullah mengatakan nek krungu subhanallah gek napa niku ada yang perlu dikonfirmasi, hendaknya dia menoleh. Imame kan noleh boten napa-napa. Njur mengke berlaku bahasa isyarat. Seperti halnya ketika Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam ada di situ, maka beliau berisyarat untuk Abu Bakar agar tetap mengimami manusia. Yang berjalan seperti itu, walaupun tidak ada komunikasi, kowe mundur aku tak maju atau iki nek Kanjeng Nabi kowe anu ndak ada komunikasi begitu, karena memang berkata-kata selain bacaan di dalam sholat itu dipandang sebagai membatalkan sholat. Jadi omongan berucap berkata-kata di luar bacaan sholat untuk kepentingan yang lain itu dipandang sebagai membatalkan sholat. Mula nek anu ya berisyarat, pakai bahasa isyarat, termasuk subhanallah, tepuk tangan ini kan isyarat komunikasi. Noleh terus genae nek opo nek kira-kira kono nek napa menika bahaya ya gek bahayane diatasi. Misalnya enten kala jengking mara napa enten napa niku boleh di napa menika jenengan gepuk kala jengking terus nutupne salat. Nggih niku mboten napa-napa. Nah, kemudian ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberi isyarat kepada Abu Bakar dan ini dikonfirmasi. Nggih. Maka Rasulullah SAW menyuruh Abu Bakar untuk tetap mengimami. Tetapi ternyata Abu Bakar mundur. Kemudian ditanya oleh Rasulullah SAW, "Hei Abu Bakar, kowe tak kon ngimami kok munduri karmu ngopo?" Kan gitu ya. Maka kemudian ternyata beliau memakai pertimbangan napa menika? Adab.
nggih sopan santun. Kula merasa mboten pantes untuk berada di depan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, dan alasan itu adalah alasan yang dibenarkan. Jadi nopo nggih, kadang-kadang ada satu hal yang ada perbedaan, nggih, tetapi ternyata dua-duanya tidak salah. Seperti yang dilakukan Abu Bakar ini, seandainya beliau itu tetap mengimami, maka beliau juga tidak salah. Kenapa? Karena Rasulullah SAW menyuruh beliau tetap mengimami. Sementara ketika beliau mundur dengan pertimbangan tawadhu, dengan napa menika itu sebagai bentuk kerendahan hati, ternyata juga tidak disalahkan. Jadi nyuwun sewu, kadang-kadang kita ini terjadi napa menika sering membentur-benturkan sesuatu yang sebenarnya tidak berbenturan, sehingga kemudian yang satu disalahkan. Misalnya ibadah umroh kalih sedekah, terus nyembelih kurban kalih menyantuni orang yang terkena bencana, njur ditabrak-tabrake karena dipandang sebagai napa menika nyuwun sewu, misalnya kurban neng kono nek bencana alam, terus kurbane dicela-cela, wancine kono sedulure do menderita malah pesta ora, ini salah, mboten oleh ngoten niku. Jadi ya napa antara ibadah umroh dengan bersedekah, enten wong umroh dipaido jarene kae umroh wae peh duwe dit wae ora ngerti tanggane wae jek do, padahal nyuwun sewu sing ora umroh kuwi ya ora sedekah senilai umroh. Nggih napa? Nyuwun sewu. Tiang umroh ora lagate 20 juta. Gitu nggih. Nah, terus enek sing ngrasani dielek-elek mergo duit semono gur dienggo umroh. Mbok dienggo ngekeki tanggane sing butuh. Sing elek-elek niku sedekah ngantek 20 juta napa mboten? Yakin nek mboten. Pun sing elek-elek wong umroh niku jarene timbang duit gur dienggo umroh, lah mbok mending dienggo ngekeki tanggane sing kekurangan, jek luweh perlu dienggo ngurmati cah yatim. Kula yakin 100% nek sing maido wong umroh kuwi ya tetep ora sedekah senilai gedene umroh. Leres mboten? Pun to yakin wis ora nih. Aku nek gur modele wong Pakistan kira-kira ya ora nek koyo ngono. Nggih. Jadi mboten sah dibentur-benturkan antara kebaikan satu dengan kebaikan, karena kadang-kadang ada pertimbangan yang berbeda. Seperti misalnya dhisik mimbare Kanjeng Nabi niku undak-undakane telu. Nggih. Nabi niku nek khotbah enten dhuwur dhewe. Ketika ganti Sayyidina Abu Bakar menjadi khalifah, niku Sayyidina Abu Bakar menika turun ketika khutbah menika mandap di trap yang kedua. Kenapa? Karena beliau ini orang yang nyuwun sewu sopan santunnya itu dikedepankan. Karena orang penak rasane berada di makom Rasulullah SAW. Terus beliau turun di tangga kedua. Ketika Sayyidina Umar bin Khattab, beliau kemudian berada di anak tangga ketiga. Ketika Sayyidina Utsman menjadi khalifah, beliau naik di tangga pertama. Ini yang dhuwur dhewe. Sahabat niku nggih rada mak plenggong. Kok iki beda ya? Enten sing takok, ya Amirul Mukminin, kami merasa bertanya-tanya, digenahke wae tinimbang berdi batin apa boleh malah dirasani apa boleh digawe heboh ning medsos. Padha-padha tabayun. Nyuwun pangapunten wahai Amirul Mukminin. Riyen Abu Bakar, Sayyidina Abu Bakar pendahulu jenengan niku mudhuk di tangga kedua. Terus Sayyidina Umar di tangga ketiga. Kenapa panjenengan kok balik ke tangga pertama? Maka apa komentar beliau? Kalau saya turun, berarti kan pun tangga terakhir pun mboten munggah kan. Karena Rasulullah, Abu Bakar, Umar niki pun Umar niku wis entek.
kudune Utsman neng ngisor, orang munggah mimbar. Maka pengganti saya akan menggali tanah. Saya jero. Semua harus didudukkan pada proporsinya. Nggone iki pancen kudune ngono. Dadi napa nyuwun sewu? Jangan niku pertimbangannya beda-beda. Maka pertimbangan yang berbeda kadang-kadang menghasilkan kesimpulan yang berbeda. Sayyidina Hasan bin Ali niku memilih untuk meletakkan kekhalifahan dan menyerahkan kepada Muawiyah bin Abi Sufyan. Wis ngalah wae demi terciptanya kedamaian di kalangan muslimin. Tetapi Sayyidina Husain bin Ali radhiyallahu taala anhu, dua-duanya dinyatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai penghulu, sebagai pemimpin para pemuda kelak di surga sana. Yang mengambil sikap yang berbeda. Beliau kekeh, saya akan mengembalikan kembali hak muslimin yang harus ditunaikan. Jadi dia memilih konfrontasi dan bertempur menghadapi Yazid bin Muawiyah. Dua-duanya sama-sama cucu Rasulullah, dua-duanya sama-sama orang bijak, dua-duanya sama-sama rujukan para sahabat, tetapi mengambil kesimpulan yang berbeda. Sing siji memilih berdamai, hakku ambillah, gitu ya. Yang satu memilih ini kebenaran, ini hak, ini harus dipertahankan. Jadi dua-duanya ada. Maka ya kadang-kadang wong niku beda niku ora berarti sing siji salah napa sing siji bener, malah loro-loro salah ndak. Kadang-kadang dua-duanya benar. Enten napa menika satu kitab menceritakan tentang napa menika Nabi Yahya kalih Nabi Isa. Nabi Yahya kalih Nabi Isa niku lek karo ponakan. Nggih, karena Sayyidah Maryam niku ponakane Nabi Zakaria. Nabi Yahya niku putrane Nabi Zakaria. Nek Nabi Isa putrane Sayyidah Maryam. Lah niku nek njur lelungan bareng. Niku nek Nabi Yahya niku golek nggon misale mlebu ning desa niku golek nggone wong apik. Dinggo nginep nggih. Dene nek Nabi Isa niku golek omahe wong jahat, omahe wong dugal, omahe wong napa menika rusak nggih. Jadi Nabi Yahya golek omahe wong apik, Nabi Isa golek omahe wong elek. Dan semuanya dengan pertimbangan. Ketika Nabi Yahya ditanya kok kowe goleki wong apik? Wong apik kuwi luwih gampang dikandani ning kebenaran. Luwih ora membawa pengaruh buruk. Luwih misale omahe niku ya isine nyuwun sewu tidak berisi aura kejahatan. Nek sandang pangan niku ya relatif resik saka keharaman. Kan ngoten nggih. Tetapi Nabi Isa ketika ditanya, "Lah kok jenengan malah goleki omahe wong elek?" Aku ki nabi. Kaya dene dokter. Dokter ki tugase nambani wong lara. Nek wong sehat lha ngono tak goleki. Nggo ditambani. Dokter rak sing digoleki wong lara, gitu nggih. Nyuwun sewu nek dokter niku nek di pripun prakteke Pak? Ya alhamdulillah niki kathah sing presankan oke wong lara. Alhamdulillah. Nyuwun mawon nek ana sing Pak dokter anak kula nggih dokter. Jadi tugasnya memang mencari orang sakit untuk diobati. Jadi semua itu ada pertimbangan. Ora sah dibentur-benturkan. Masing-masing dengan sikap yang berbeda, kadang pertimbangannya beda dan dua-duanya benar. Uang sedekah digawe list, ditulis jeneng, diumumke. Wah, misalnya mriki ajeng gawe gedung nopo, terus digawe daftar, terus diumumke. Penyumbang pembangunan gedung TPA Masjid Al-Iman Pakistan. 1 Pak Diono 100 sak semen. 2 Pak Fulan napa menika 300.000. C Pak sinten Pak Agus 3 juta rupiah. Terus diumumke ngoten niku nggih apik. Ora sah dipaitu. Nyumbang sak titik ngono wae dipamer-pamerke. Oh mbok kowe mbok kaya aku. Wah delalah sing ngomongke niku ngomong.
dan hamba Allah 10 juta. Loh, kuwi aku, hamba Allah 10 juta kan. Kudune ngono kuwi. Dadi sedekah ora usah diomong. Aku 10 juta iku tak tulis hamba Allah kok. Jadi nyuwun sewu. Allah saja membenarkan in tubdus shadaqati fani imahi. Kalau engkau tampakkan sedekahmu, nek mbok pamerke sedekah, mbok pamerke amalan, fani imahi, maka alangkah baiknya. Kenapa? Karena akan menjadi contoh bagi yang lain, akan menimbulkan efek musabaqah, berlomba-lomba. Nggih. Wa in tuhquha wa tu'tuhal fuqara fahuwa khairul lakum. Nek mbok delikke terus mbok keke fakir miskin, ora mbok kandak-kandakke, kuwi uga luwih becik. Jadi artinya dua-duanya sama-sama baik. Ora usah dielek-elek sing siji lan dielek-elek sijine. Padha-padha apike. Termasuk amalan. Nggih, amalan. Banyak amalan yang memang harus dinampakkan. Haji, umroh niku kudu diketok. Kenapa? Karena ini syiar. Ngoten nggih. Nek ora diketokke niku malah ora afdol. Nggih. Walaupun ada sisi yang harus diatasi, yakni kemudian timbulnya riya, timbulnya pamer. Tapi lah nyuwun sewu, nggih, banyak ulama yang mengatakan nek pelaku maksiat nggih sing do pamer napa niku piknik nyang Eropa, sing do pamer piknik nyangan terus kemudian napa menika berada di pantai Kuta. Nek kaya ngoten niku do gawe dibanggakan, dipamerke nang nggon YouTube nggih, nang nggon Facebook. Kan sakniki usum do gawe dadi YouTuber nggih, memamerkan kayak gitu-gitu. Hal-hal yang negatif itu dipamer-pamerkan. Maka pelaku kebaikan harus berani memamerkan kebaikan. Karena kalau tidak, dunia itu akan dipenuhi dengan pameran-pameran keburukan. YouTube niku nek dikebaki keburukan, siapapun yang membuka akan menemukan keburukan. Tapi kalau dipenuhi dengan kebaikan, termasuk hiburan-hiburan yang berisi kebaikan, itu juga yang buka akan nemu kebaikan. Jadi ya pripun nggih, tidak selalu bahwa hal-hal yang terlihat berbeda itu berarti sing siji bener, sing siji salah. Kadang-kadang dua-duanya benar. Nggih, seperti sikap yang diambil oleh Sayyidina Abu Bakar ketika beliau tidak nurut kepada isyarat Rasul, tetapi beliau mundur karena faktor napa menika kerendahan hati, tawadhu, maka itu tidak disalahkan. Nek jenengan umroh padahal jenengan urung haji, karena jenengan niku ya wis sadar, nek kula ditareni tiyang, Pak kula niku pun umur kula pun 25. Nek kula daftar haji, sakniki haji niku antrine 30 tahun. Berarti saya akan berangkat di usia 95. Gek duit kula gur 20 juta. Misale kula nggih umroh riyin ngoten pripun. Nek kula jawabe jenengan pilih daftar haji yo apik karena itu rukun. Jenengan umroh dhisik yo apik karena jenengan luweh napa nggih? Jenengan selak kepengin weruh. Aku kula selak kepengin weruh. Nek kan ngenteni selawet tahun pas niku ya kula ra kelakon weruh sajake ngoten nggih. Dadi mboten kok le ngepal ya urip kok ya diparingi ya mboten lek ngoten, tetapi kalau itu karena kita rindu segera pengen tahu napa menika Masjid Nabawi, segera pengen tahu Masjidil Haram, maka berangkat ke sana itu tidak mengapa. Dadi piye-piye apik. Ngoten nggih Pak Bu nggih. Mugi-mugi wonten manfaatipun, nyuwun pangapunten sedaya lepat lan kekiranganipun. Aku qouli hadza astagfirullah wa lakum. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo Pak, lanjut.
Saya dimulai dengan bahasa di ini.